Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Малтанах хӑш-пӗр темӑсем пирки кӗскен. Юсас вырӑнне щетка карса хунипе ҫырлахнӑ. Тӗп хулара истори пӗлтерӗшлӗ ҫуртсем темиҫе ҫул юхӑнса лараҫҫӗ. Чӑваш кӑкӑрне сума суса Раҫҫей Президенчӗ ҫӗршыври аэропортсене ят парасси ҫинчен калакан указ кӑларнӑ. Тӑван хулана мухтаса Шупашкара халалланӑ юрӑсен конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Тӗп вырӑнта хӑвӑртлӑх тата ӑсталӑх водитель-инструкторсен йӑлана кӗнӗ ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Шупашкарта пилӗк ҫулти икӗ ача кӑмпа ҫисе аптӑранӑ. Ҫак ӗҫ-пуҫ садикре пулнӑ. Уҫӑлма тухсан ачасем веранда ҫумӗнче кӑмпа ӳснине асӑрханӑ та тутанса пӑхма шутланӑ. Сывлӑх сыхлавӗн министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсен сывлӑхӗшӗн хӑрушлӑх ҫук. Садике ҫӳрекенсене Шупашкарти ача-пӑча клиника больницинче пулӑшу кӳнӗ. Ачасене килӗсене янӑ ӗнтӗ. Тухтӑрсем ашшӗ-амӑшне ҫуллахи вӑхӑтра уйрӑмах тимлӗ те асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Ачасене таврара мӗн пулса иртни сӗре илӗртӳллӗ. Вӗсем куҫпа киленсе пӑхасшӑн ҫеҫ мар, алӑпа тытса кӑна интересленмеҫҫӗ, тутине те пӗлес шухӑшпа. Ҫавӑнпа ҫуллахи вӑхӑтра сӗре асӑрхануллӑ пулмалла ашшӗпе амӑшсен, ҫывӑх тӑванӗсен, урамра пӗрле ҫӳрекен тантӑшӗсен. Мӗн калас килет, тӗрлӗ паллӑ мар кӑмпасем ҫисессӗн, хитре ӳсекен ҫырласене ҫӑвара хыпсассӑн, Килте выртакан эмелсене ӗҫсессӗн наркӑмӑшланнӑ тӗслӗх паллисем ӗнтӗ вӗсем. Ачасем вӑйсӑрланаҫҫӗ, ҫыврас шухӑш килет вӗсен, хӑсма пултараҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне йывӑр самантсем ҫитсе пырсан вӗсем тӑнсӑрланма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӳрех пулӑшу васкавлӑ бригадине чӗнме манмалла мар. Вӗсем киличчен ачасен ӑш варне шыв ӗҫтерсе тасатма тӑрӑшмалла, активированный уголь таблеткисене вӗтетсе ӗҫтерме тӑрӑшмалла. Кӑмпа ачасемшӗн йывӑр ҫимӗҫ, организмра кирлӗ чухлӗ фермент ҫуккипе хырӑмра вӑл лайӑх шӑранаймасть. Ҫавӑнпа та вунтӑватӑ ҫула ҫитиччен ачасене кӑмпа ҫитерме сӗнмеҫҫӗ тухтӑрсем. Хулари ача-пӑча больницинчи токсикологи уйрӑмӗнче кӑна ҫулталӑкне 250 ытла ача выртса тухать. Темӗн те пӗр ҫисе аптӑраҫҫӗ вӗсем. Ҫав шутра бензин ӗҫсе наркӑмӑшланаҫҫӗ. Нумайӑшӗ ӑна пылак шыв савӑтне ярса хурать, ачасем вара сӗткен тесе шутлаҫҫӗ. Ҫакнашкал тӗслӗхсем республикӑра пулнӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Енре демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 25 ҫӗнӗ ача сачӗ тума палӑртаҫҫӗ. Строительство пынӑ вӑхӑтра мӗнлерех йывӑрлӑхсем сиксе тухни ҫинчен правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура калаҫрӗҫ. Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулталӑк вӗҫлениччен Чӑваш Енре вунтӑватӑ ача сачӗ хута ямалла. Анчах та хальлӗхе 11 учреждени пирки кӑна контракт алӑ пуснӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Ҫӗрпӳри учреждени тӗлӗшпе ыйту татӑлмалла. Влаҫсене уйрӑмах Шупашкарти пӗр объект шӑпи шухӑшлаттарать. Вӑл ытла та хакла кайса ларать, ача садне тӳрӗ мар вырӑнта тума палӑртнӑ. Ҫавӑнпа подрядчикӑн лаптӑка ҫӗрпе тултарса тӳрлетмелле пулать. Ку вара хушма тӑкаксем. Халӗ хула влаҫӗсем строительсемпе калаҫу ирттереҫҫӗ, тӑкаксене сахаллатмалли майсене шыраҫҫӗ. Канашлура палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫалхи пӗрремӗш ача сачӗ Республика кунӗнче уҫӑлмалла. Ку вӑл Соляное микрорайонти учреждени пулӗ. Шупашкар культура еткерлӗхӗн архитектура палӑкӗсемпе пуян. Вӗсем туристсемшӗн те кӑсӑк, анчах хӑш-пӗр ҫурт куҫ умӗнчех юхӑнса пырать. Раҫҫей халӑх фрончӗн регионти хастарӗсем ҫавнашкал темиҫе палӑка шута илнӗ. Вӗсене хӑҫан юсӗҫ тата ҫакӑншӑн кам яваплине сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. 79 ҫул каялла республика тӳремӗнче лартнӑ правительство ҫуртӗнче паянхи кун шӑп. Влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем 2011 ҫулта ҫӗнӗ ҫӗре куҫнӑ. Халӗ ҫурт кӑна мар, ун таврашӗ те илемсӗр. Чечек вырӑнне ҫум курӑк ӳсет. Шала никама та кӗртмеҫҫӗ. Ҫуртшӑн культура министерстви яваплӑ. Ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ палӑк шутне кӗртнӗскере тахҫанах юсама палӑртнӑ. Анчах ҫак ӗҫ вӑраха кайнӑ. 13-мӗш ҫулта консервировать турӗҫ кӑна. Мӗншӗн тесен плита перекрытие те ҫавсем Йывӑҫран пулнипе, хӑмаран пулнипе вӗсем ӗнтӗ аварийное состояние ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш правительстви реконструкци тӑвас тесе йышӑннӑ. Укҫа-тенкӗ енчен 800 миллион ытларах пулать терӗҫ ӗнтӗ. Паянхи кун предварительный расчет кӑлаҫҫӗ. Ӗҫсене 20 ҫулта пуҫламалла. Халь ӗнтӗ палӑртса хӑварнӑ тӑрӑх экспертиза экспертиза кӑларса пӗтермелле. Историк-культурная экспертиза малтан, кайран проект экспертиза, госэкспертиза типпӗр. Ехрем купса бульварӗнчи улттӑмӗш ҫурта упраса хӑварас ыйту та ҫивӗч. Вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр вӗҫӗнче лартнӑскер историшӗн пӗлтерӗшлӗ палӑк. Малтан вӑл Ехрем купсасен пулнӑ. Каярах кунта Пионер ҫурчӗ, аслӑ шкул вырнаҫнӑ. 2007 ҫулта объект хула администрацийӗн харпӑрлӑхне куҫнӑ. 2014 ҫулта пушар алхаснӑ хыҫҫӑн ҫурт самай сиенленнӗ. Ӑна юсас вырӑнне тулаш енчен сетка карса хунипех ҫырлахнӑ. Инвесторсене шырани кӑлӑхах пулнӑ. Ҫурта халӗ кирек кам та кӗрсе тухаять. Картишӗнче ӑпӑр-тапӑр купи ӳссе пыни те никама та ахӑртнех пӑшӑрхантармасть. Тӗлӗнмелле, юнашарах хула администрацийӗн пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗ тата туризм информаци центрӗ вырнаҫнӑ. Хула 550 ҫул тултарнӑ тӗле культура палӑкне йӗркене кӗртмелли пирки влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене пӗрре мар каланӑ. Анчах лав халӗ те вырӑнтах, тет халӑх фрончӗн хастарӗ Игорь Дорофеев. «Родина» кинотеатр пулнӑ ҫурт шӑпи те ҫавнашкалах. Ҫак архитектура палӑкӗ 1933 ҫулта строиться тунӑ. Юлашки вӑхӑтсенче арендӑра пулнӑ. Арендатор кунта развлекательный заведени уҫнӑ. Халӗ ҫурт хуҫасӑр. Темиҫе хут ӑна аукциона тӑратнӑ, анчах усси пулман. Специалистсен шучӗпе вӑл юхӑнсах пырать. Ҫапах та республика инвестор тупас шанӑҫа ҫухатмасть. Анчах ҫак вӑхӑта палӑксем кӗтсе илейӗҫ-и? Паллӑ мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Мария Никифорова, Семен Антонов. Шупашкар аэропорчӗ халӗ виҫҫӗмӗш космонавт Андриян Николаев ячӗпе официаллӑ хисепленсе тӑрать. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫӗршыври 44 объекта ят парасси ҫинчен указ кӑларнӑ. Вӑл шутра пирӗн тӗп хулан сывлӑш хапхине те. Пӗлтӗр Раҫҫейре «Великие имена России» акци иртрӗ. Ун вӑхӑтӗнче 47 хулари аэропорт тӗлӗшпе сасӑлав йӗркеленӗ. Шупашкарта виҫӗ кандидатура сӗннӗ Андриян Николаев космонавт, Святослав Федоров офтальмолог тата Иван Яковлев просветитель. Чи нумай сасӑ Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Шуршӑлта ҫуралса ӳснӗ летчик-космонавт пухнӑ. Унӑн майлӑ сасӑлакансен 62 проценчӗ пулнӑ. Тӗп хула 550 ҫул тултарнине халалласа Калинин район администрацийӗнче ҫемье уявӗ иртрӗ. Хаваслӑ тӗлпулӑва пӗрремӗш тата иккӗмӗш ача ҫуратнисене ҫавӑн пекех нумай ачаллӑ ҫемьесене йыхравларӗҫ. Малтанах Калинин районӗн администрацийӗнче нумай ҫул пурӑнакан ҫемьесене саламласси йӑлара пулнӑ. Унтан уява тин кӑна ашшӗ-амӑш телейне туйса курнӑ тата нумай ачаллӑ ҫемьесене те явӑҫтарас тенӗ. Пухӑннисене правительство кӳрекен ҫӑмӑллӑхсем ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ. Уйрӑммӑн илсен, ҫемье тупӑшӗ кашни ҫын пуҫне пурӑнма май паракан укҫа виҫинчен сахалрах пулсан ача ҫулталӑк ҫурӑ тултариччен пособи тӳлеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак пулӑшӑва республикӑра пурӑнакан 4,5 ҫемье тивӗҫнӗ. Ун валли федераци хыснинчен 250 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Калинин районӗнче 1300 ытла нумай ачаллӑ ҫемье. Вӗсенче 4,5 ытла ача ҫитӗнет. Уявра ашшӗ-амӑшне ҫавӑн пекех ача ҫут тӗнчене килни ҫинчен калакан свидетельствӑсем пачӗҫ. Ӳсекен ӑрӑва тӑнӑҫлӑ пурнӑҫ туса парасси пирӗн тивӗҫ, терӗҫ влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем. Пирӗн 17-мӗш ҫултанпа пуҫласа федераллӑ программа ӗҫне пуҫларӗ «Комфортная городская среда» тепӗр ӑна вырӑсла. Ҫавӑнпа нумай дворсем илемлетрӗмӗр, нумай общественный пространствӑсем илемлетрӗмӗр. Калинин районӗнче пулсан Кадетский сквер тепӗр тан питӗ чаплӑ сквер пулчӗ фонтансемпе. Тата эпир пӗлтӗр Шупашкар умӗнчи фонтансене ӗҫе янӑ. Кӑҫал вӗсем уже пӗрремӗш майран ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Ҫак программӑпа нумай аталанса ӗҫлетпӗр. Тата тепӗр федеральный программӑпа усӑ курса кӑҫал 10 ача сачӗ ҫӗкленет. Ҫак 10 ача сачӗ пурте кӑҫал ӗҫе каймалла. Уявра тепӗр ҫемйине амӑшӗн капиталӗпе тивӗҫтерчӗҫ. Сӑмах май, ку пулӑшӑва ҫак таранччен Чӑваш Енри 36 пин ҫемье илнӗ. Ҫакӑн валли федераци хыснинчен 10 миллиард тенкӗ тӑккаланӑ. Укҫана ачан вӗренӗвне, ҫурт-йӗр ҫавӑрнӑ е хваттер майӗсене лайӑхлатнӑ ҫӗре амӑшӗн пулас пенсин пухӑнакан пайне яма юрать. Пилӗк ачаллӑ Кирилловсем вара нумай ачаллӑ ҫемье пулнине ҫирӗплетекен удостоверение тивӗҫрӗҫ. Хула администрацийӗ пире тимлӗх уйӑрни пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен эпир халь нумайрах музейсене ҫӳретпӗр, театрсене, Лакрейский леса, парксене тӗрлӗрен. Ачасемпе нумайрах пӗрле вӑхӑт ирттеретпӗр, савӑнӑҫлӑ. Паянхи куна Калинин районӗнче асӑннӑ документа 295 ҫемьене панӑ. Черетре тепӗр 40 йыш. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енри социаллӑ страхлав фончӗ чире пула ӗҫрен юлнӑ тапхӑршӑн 400 ытла миллион тенкӗ тӳленӗ. Пирӗн республика «Прямые выплаты» пилотлӑ проекта хутшӑнать. Ҫӗршыври 50 регион йышне кӗнӗ. Халӗ чире пула ӗҫрен юлнишӗн ӗҫпе тивӗҫтерекен мар, патшалӑх социаллӑ страхлав фончӗ тӳрремӗн тӳлет. Ытларах укҫана карта ҫине куҫарса параҫҫӗ. Мир пулни пӗлтерӗшлех мар. Апла пулин те фондра шӑпах Мир картӑпа усӑ куракансем патне укҫа хӑвӑртрах ҫитнине палӑртаҫҫӗ. Тӳлев кая юлса ҫитнине ӗҫре тивӗҫтерекен пӗлтернӗ хыҫҫӑн 10 кунра укҫа куҫарассипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫлекенӗн больницӑра панӑ документа кирлӗ ҫӗре пӗр тӑхтамасӑр ҫитермелле, организацисемпе предприятисен те ӑна тӗрӗс те вӑхӑтра ярса памалла. 2 НДФЛ текен документпа та улшӑну пур, ӑна ытларах кредит паракан организацисенче е налук органӗсенче ыйтаҫҫӗ. Ӗҫри тӗп тупӑшшӑн ку справкӑна предприяти бухгалтерийӗнчех илме пулать. Чире пула ӗҫрен юлнӑ пулсан социаллӑ страхлав фондӗнче хушма документ илмелле. Алиментсем пирки калас пулсан вӗсене больничнӑй укҫаран та тӳлеҫҫӗ. Ҫак ыйтупа суд приставӗсем патне ҫитмелле е ятарлӑ документпа социаллӑ страхлав фондне пырса заявлени ҫырмалла. Шупашкара юратни пирки пӗлтерсе хальхи авторсем мӗнле юрӑсем хайланӑ тата водитель-инструкторсен ӑсталӑхне мӗн тӗллевпе тӗрӗслеҫҫӗ. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Организации требуется мебельщик с опытом работы. Заработная плата от 30 тысяч рублей. Телефон 37 30 68. ССК Чебоксарский предлагает железобетонные изделия всех видов. Телефон 506 304. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе Волга-Сити на улице Афанасьева. Звоните 277 558. Чебоксары, не упусти грандиозную распродажу. Куртки из коллекции прошлого сезона всего за полцены от 1480 рублей. Ветровки от 1000. У нас в Ермаке. Проспект Максима Горького, 49. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Компания «Холодсервис» предлагает услуги по замене уплотнительной резины на холодильное оборудование. Договор и гарантия на все работы. Телефон 83 52 59 99 15. Приходите в «Антей-сервис» или оформляйте заказ на сайте anteyservis.ru. Доставка по всей России. Требуются монолитчики в Нижний Новгород. Вахта. Телефон 8 917 678 54 59. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Тӗрлӗ ӑпӑр-тапӑртан шкул пӗтерекенсен балӗ валли кӗпе ӗҫлеттересшӗн, ҫав вӑхӑтрах кӗленчесене лавккасенче йышӑнасшӑн мар. Ҫӗршыв правительствин сӗнӗвӗпе лавккасенче полимерлӑ тата кӗленче савӑтсене йышӑнмалла тӑвас ыйтӑва пӑхса тухнӑ. Промышленноҫпа суту-илӳ министерствинче ҫак шухӑша ырлаҫҫӗ, ҫапах та лавккасенче кӗленче йышӑнни санитари йӗркисене пӑсни пулать. Ҫакӑнпа монополи хирӗҫ кӗрешекен ведомствӑра та килӗшеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах Раҫҫейри экологи акцийӗ пуҫланнӑ. Унпа килӗшӳллӗн 11 класс пӗтерекенсен уяв каҫне иккӗмӗш хут усӑ куракан материалсенчен ҫӗленӗ тумпа пымалла. Флешмоба Таса ҫӗршыв ассоциаци йӗркелет. Акцие хутшӑнакансен хӑйне евӗрлӗ тумпа сӑн ӳкерӗнмелле те Инстаграма «Экоплатье» хэштегпа вырнаҫтармалла. Ҫавӑн пекех Таса ҫӗршыв пӗрлешӗве электронлӑ почтӑпа ярса памалла. Конкурса утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Юрӑ пултӑр парне Шупашкар пилӗкҫӗр ҫул тултарнине халалласа республикӑри композиторсемпе поэтсем Шупашкар хулине мухтатӑп уҫӑ конкурса хутшӑнчӗҫ. Ӑна Чӑваш наци ӳнер музейӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнӗ хайлавсене итлекенсен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Тӗрлӗ хӑвӑртлӑхлӑ, янӑравлӑ юрӑсем. Ҫапах та вӗсене пурне те пӗр шухӑш пӗрлештерет – тӑван хулана мухтасси. Авторсем Шур Шупашкара чунтан юратни, ӑна пӗлни палӑрчӗ. Юрӑсене тӗрлӗ артист шӑрантарчӗ. Тӳресем вӗсен тата сӑвӑҫсемпе композиторсен пултарулӑхне хакларӗҫ. 18 автор йышӗнче сумлӑ ятсем те, халӑхра ытлашши сарӑлманнисем те пулчӗҫ. Владимир Терентьев мӗн пӗчӗкрен сӑвӑсем ҫырать. Унӑн псевдонимӗ Тӑвӑл. Конкурс валли вӑл гимн хатӗрленӗ. Эп ҫакӑ хулара шкул пӗтерсенех 77 года пурӑнатӑп. Стройкӑра та ӗҫлесе, завод, промышленный трактор заводӗнче те ӗҫлесе, комсомол ӗҫӗсемпе те ӗҫлесе хамӑр хулара. Нихӑҫан та хамӑн хуларан ютшӑнман. Ҫак хулана питӗ юрататӑп. Мӗнле хакланса хитре пулса пыни кашни ҫултанах курӑнса тӑрать. Конкурса Сӗнтӗрвӑрри, Етӗрне, Муркаш, Шупашкар районӗсенчен пултарулӑх ушкӑнӗсем килсе ҫитнӗ. Вӗсем пурте Шупашкар пирки юрларӗҫ. Тӳресене ҫӗнтерӳҫӗсене суйлама ҫӑмӑл пулмарӗ. Пӗтӗмӗшле хакласа профессионал композиторсем ҫитменнине палӑртрӗ Чӑваш Республикин Композиторсен союзӗн ертӳҫи Николай Казаков. Ҫавӑн пекех вӑл чӑвашла произведенисем сахалланса пыни пирки пӑшӑрханса калаҫрӗ. Мӗншӗн тесен чи пысӑк ыйту вӑл пирӗн халь чӑвашла пӗлекен композиторсем сахалланса пыраҫҫӗ. Вот чӑвашла калаҫма пултаракан, чӑвашла ҫырма пултараканни ҫави пире питӗ пӑшӑрхантарать. Ҫамрӑксем пур, вӗсем вӗренме каҫҫӗ Мускава, Питӗр хулине. Анчах та вӗсем ытларах вырӑс чӗлхипе ӳснӗ, ҫавӑнпа чӑваш музыкине аталантарас тесен, ман шутпа, вот ҫав эпир питӗ нумай калаҫатпӑр, интернат кирлӗ тесе питӗ Лебедев интерначӗ пурччӗ. Вот ҫавӑн пек интернатран эпир тепӗр 20 ҫултан чӑвашла пӗлекен, пӗлӳ илнӗ композиторсем пуласса шанатпӑр. Конкурса тӑратнӑ юрӑсенчен ытларахӑшӗ халӑха килӗшессе шансах тӑраҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Вӗсем пурте хӑйне евӗрлӗ те илемлӗ. Чи лайӑххисене Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалланӑ уявсенче илтме пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова. Телевиденипе радио ветеранӗ Зоя Никонорова 85 ҫул тултарчӗ. Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун ҫуралнӑран пулӗ унӑн пултарулӑх кун-ҫулӗ ытларах ача-пӑчапа ҫыхӑннӑ. Зоя Сергеевна Элӗк районӗнчи Мӑн Карачурара ҫуралса ӳснӗ Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче артистра ӗҫленӗ. Унтан нумай ҫул чӑваш телевиденинче режиссера пулӑшаканра тата режиссерта тӑрӑшнӑ. Хӑйӗн ӗҫне яланах юратса тата таса чунпа тунӑ. Ҫакӑнпа пӗрлех радиора вӑй хунӑ микрофон умне вӑл пӗрремӗш хут 1966 ҫулта ларнӑ. Пӗр вӑхӑтрах диктор та, режиссер та, корреспондент та пулнӑ. 18 ҫул шӑнкӑрав кӑларӑм ертсе пынӑ. Пӗлейкин ролӗпе ӑна ачасем те, аслисем те лайӑх пӗлнӗ. Зоя Сергеевна тивӗҫлӗ канура та пултарулӑхне аталантарать, сӑвӑсем, калавсем тата инсценировкӑсем ҫырать. Тӗп хулара водитель-инструкторсем республика шайӗнчи конкурсра тупӑшрӗҫ. Курсантсене машинпа ҫӳреме вӗрентекен маҫтӑрсем хӑйсем тӳресене ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Леонид Петров тӗплӗнрех. Конкурса ассем хутшӑнаҫҫӗ тесен те юрать. Финала суйлав тапхӑрӗсенчи ҫӗнтерӳҫӗсем пуҫтарӑннӑ. Пурӗ районсемпе хуласенчи 16 организацирен. Инструкторсем кашни кун руль умне лараҫҫӗ пулин те Тупӑшу умӗн хумхану пуррине пытармарӗҫ. Ҫакӑ машинсен моторӗ хушӑран вӑйлӑ кӗрленинче, кустӑрмасем тусан кӑларса пӗр вырӑнта ҫаврӑннинче палӑрчӗ. Пирӗн ытти ҫулхисенчен ку ҫул хутшӑнакансен йышӗ ытларах кӑҫалхи ҫул. Ҫак ӑмӑртӑва йӗркелекен ӗнтӗ вӑл Вӗренӳ министерстви, транспорт министерстви тата ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗ темелле. Ӑмӑрту икӗ пайран тӑрать. Теори тата практика пайӗсенчен. Теори пайӗнчен те вӗсем компьютер умӗнче билетсене хуравлаҫҫӗ. Тупӑшу майӗсем пуриншӗн те пӗрешкел. Водительсем пурте пӗр машинпа ӑмӑртрӗҫ. Конкурсра тӳресем хӑвӑртлӑхсӑр пуҫне вунӑ хӑнӑхтарӑва тӗрӗс пурнӑҫланине шута илчӗҫ. Ку вӑл паллӑсене лектермесӗр каясси, ункӑра йӑнӑшсӑр ҫаврӑнасси, гаража кӗресси, парковка тата ытти те. Кашни йӑнӑшшӑн штраф. Инструкторсем темӗнле опытлӑ пулин те хӑнӑхтарусем йӑнӑшсемсӗр пулмаҫҫӗ. Водительсем час-часах фишкӑсене лектереҫҫӗ, ҫавӑн пекех колеяна тухаймаҫҫӗ. Конкурса 28 водитель-инструктор хутшӑнчӗ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑн пек ӑмӑртусем вӗрентекенсен вӗсемпе пӗрлех пулас водительсен ӑсталӑхне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Тупӑшакансен хушшинче хӗрарӑм та пулчӗ. Эп ӗҫлеп Сӗнтӗрвӑрри техникумӗнче. Унта ҫынсене, ачасене вӗрентеп машинпа чупма. Ку конкурсра эп хутшӑнатӑп пӗрремӗш хут. И арҫынсем хушшинче эп кунта пӗччен. Конкурса уже виҫҫӗмӗш ҫул. Ку ҫӑмӑл машинӑпа уже пӗрремӗш ҫул кӑна-ха. Ну, хумхану пур, яланах пулать вӑл. Потом упражнение, конечно, йывӑр пулин вӑл. Ӑна хатӗрленес пулать. Пӗр кун кӑна хатӗрленме вӑхӑт ҫитрӗ. Чарӑну мине линине каҫса карӑм ҫав кӑна, а так лайӑх. Ҫӑмӑл машинпа пӗрлех хӑйсен ӑсталӑхне йывӑр тиевлӗ машинпа ҫӳреме вӗрентекенсем кӑтартрӗҫ. Чи пултаруллисене Вӗренӳ министерствин Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Екатерина Янгалакова. Маллазире Надежда Сандаркина спортсменпа тата Николай Ларионов ҫыравҫӑпа тӗлпулу кӗтет. Ыран вара мӑсӑльмансен Ураза Байрам уявне трансляциленипе тӑхӑр сехетри кӑларӑмсем вӑл шутра ҫӗнӗ хыпарсем пулмаҫҫӗ. Ҫакӑнпа эпӗ сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.